Кунта Геннадий Григорьевич миҫе хут килмест эп сирӗн пата сирӗн пата хӑнана. Кашнинчех ҫакӑнта кӗрсессӗн темле лӑпкӑлӑх, канлӗх чуна ярса илет. Пӑхатӑн та йӗри-тавра мӗн чухлӗ купӑс вӗсен ытамӗнче темле хӑна чӑнах та купӑсҫӑ пек туятӑн. Вот атте купӑс маҫтӑрӗ пулнӑ-ха ӗнтӗ. Вот атте купӑс маҫтӑрӗ пулнӑ пирки ачаранпах ҫав купӑса юратнӑ ӗнтӗ. Вот ман пуянлӑх нимех те ҫук. Пӗтӗмпех купӑс, купӑссемпе калаҫап вӗт эп. Купӑссемпе пурӑнап. Ӑҫта вот мӗн ачаранпах ӗнтӗ, мӗн вӑрҫӑран килнӗренпех купӑссем пӗтӗмпех суйлатӑп. Ӑҫта илтеп лайӑх купӑссем пур, ҫавӑнта каятӑп. Кивӗ купӑссене пуҫтаратӑп, кивӗ купӑссем ӗлӗкхисем ҫирӗп вӗт вӗсем. Вот ҫавӑн пек хам ӗмӗрте вон уже 75 купӑс. Купӑс ҫине ҫитрӗм ӗнтӗ, 70 купӑса. Ачаранпах купӑс каланӑ вон. Каларӑм-ҫке-ха, ҫавӑнпа та Крущел Геннадий тесе ят та пачӗҫ. Халь те ҫав купӑс пирки ӗнтӗ купӑссене Крущел ҫинче каланӑ пирки. Халь те ҫавнах манмаҫҫӗ пӗрмаях. Ӗнтӗ курсан, о, Крущел Геннадий килнӗ теҫҫӗ, ялта та ҫавӑн пек калаҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек ӗнтӗ купӑспах ӗмӗре ирттертӗм Александр Михайлович, тӗрӗссипе каласан. Вот Геннадий Григорьевич, чӑннипех те кашни купӑс хӑйӗн чунӗ пур пек купӑсӑн. Ҫапла. Вот вылятӑн та унпа мӗнле илемлӗ сассем кӑларать. Хурӑхлӑ сас та пур, савӑнӑҫлӑ сас та пур. Вӑл каллех вӑй ҫинчен килет. Ҫапла, Александр Михайлович. Вот ҫав вӑхӑтсем вӗсем. Ҫав вӑхӑтсем, калӑпӑр, пӗр 60-70 ҫул каяллахи вӑхӑтсем, ак вӑрҫӑ вӗҫленни те 60 ҫул. Только Александр Михайлович, Александр Михайлович вот мӗнле калас. Ачаранпах ялта ҫуралса ӳснӗ ӗнтӗ эп, ялта. Вот Шупашкар районӗнчи Свердлов колхоз шутне кӗрекен ялта. Ун чухне ведь электричество пулман. Ачаранпа колхоз ӗҫӗнче ӗҫленӗ. Ӗҫлеме ачаранпах вӗрентнӗ пире. Вот шкултан килеттӗмӗрччӗ те уроксем тумашкӑн хӗл каҫӗсем тӗттӗмччӗ. Вот ҫавӑн пек лампӑсемпе уроксем тӑваттӑмӑрччӗ. Вот илеттӗмӗрччӗ те ҫавӑн пек спичкӑпа лампӑсене чӗртеттӗмӗрччӗ. Вот. Вон ҫунать. Вот ҫак лампӑсене сӗтел, сӗтел ҫине лартаттӑмӑрччӗ те и сӗтел йӗри-тавра лараттӑмӑрччӗ, лараттӑмӑрччӗ, уроксем тӑваттӑмӑр. Ҫак лампӑсемпех ӳстрӗмӗр Александр Михайлович. Вот краҫҫын электричество ведь пулман электричествосем вӗт кайран пуҫланчӗҫ вӗсем. Вот ачаранпа ҫак ҫын лампипе шкулсем вӗренсе шкулсене, шкулсене пӗтертӗмӗр. Александр Михайлович улахра, улахра та ҫавӑн пеккипех-ха. Но улахра вот ҫавӑн пек труба лартатчӗҫ. Ак ҫакӑн пек ӗнтӗ. Ҫавӑн пек труба лартатчӗҫ те. Мӗншӗн лартнӑ? А, ҫутӑрах пултӑр тесе ак пӑх-ха ӗнтӗ. А, хытӑрах уҫан. Ака кортнӑ ӗнтӗ, ака. Оп. Ага. Хай лайӑх лартмарӑм хай куна. Ага, ак корт, кортнӑ ӗнтӗ, лартнӑ ӗнтӗ ӗнтӗ. Ак кортнӑ ӗнтӗ он. Халь ҫутӑ. Вот хӗрсем улах ларнӑ чухне вот ҫак лампӑсемпе улахра лартатчӗҫ сӗтел варне те, йӗри-тавра саксем ҫине хӗрсем ларса тулатчӗҫ. И кам кӗнчеле арлать, тепри носки ҫыхать, тӗр-тӗрлӗ кӗнисем те пурччӗ. Вот ҫакӑн пек лампӑсемпе улах хӗресем каҫхине ларса вӑхӑт ирттеретчӗҫ, ал ӗҫне тӑватчӗҫ. Вот Александр Михайлович пирӗн ялта питӗ лайӑх хӗрсемччӗ пирӗн вӑхӑтра. Вот Клавдия Александр Родионовасем, аппӑшпе йӑмӑкӗнте ҫав тери икӗш те хитре, икӗш те питӗ чаплӑ хӗрсем. Мария Ефремова пурччӗ, Нина Петровна пурччӗ, Антонина Ананьевна пурччӗ. Ҫав тери аван хӗрсем. Тата ялта ятлӑ ҫын Сергей Григорьевич пурччӗ ӗнтӗ. Вот унӑн тӑватӑ хӗрччӗ. Пелагея, Екатерина, Валентина и Мария. И вот ҫак Сергей Григорьевич текеннин те тӑватӑ хӗр терӗмӗр-ҫке-ха. Ҫав мана тиркемерӗ, пӗр хӗрне мана качча та пачӗ ӗнтӗ. Вот халь унпа хуҫайкӑпа те тоже Сергей Григорьевичӑн хӗрӗпе ҫур ӗмӗр ытла пурӑнатпӑр. Ачисем те пур, пӗчисем те, внукӗсем те пур. Вот мана тиркемерӗҫ вӗсем, качча пачӗҫ и питӗ телейлӗ пултӑм эп. Пирӗн хӗрсем улах ларма тухатчӗҫ те вот ҫак юрра юрлатчӗҫ. Сцена ҫине пӑхса ларап та итлеп те кӗвӗсене чӑнах та ҫав тери хавхаланса чуна уҫса юрламалли Ҫав ӗнтӗ. кӗвӗсем. Ҫав, ҫав тӗрӗс. Епле пурнӑҫ пулнӑ вӗт-ха. Пурнӑҫ пулнӑ, пурнӑҫ. Ҫавӑн пек ҫапкаланса ҫӳресси темскерӗ мар ҫакӑнта пӗрле пухӑнса ҫак илеме улах каҫсене ирттернӗ. Пӗрлех пулнӑ, Александр Михайлович. Пӗрлех эпир ведь пӗтӗм ялӗпе, пӗтӗм арҫынни хӗресемпе пухӑнса пӗрлехлӗх пулнӑ пирӗн. Но нумаях юрлаймарӑмӑр, нумаях савнаймарӑмӑр. Александр Михайлович пирӗн телее вӑрҫӑ пуҫланчӗ. Вот ытти ҫынсемпе пӗрлех ӗнтӗ малтан хам купӑспа ҫынсене усататтӑмччӗ армине. Кайран уже хама пӗтӗм ял халӑхӗ уйӑх хапхинчен кӑларса вӑрҫа усатса ячӗҫ. Вот вӑрҫӑна... А мӗнле кӗвӗпе ӑсаннӑ эсир вӑрҫа? Ага, салтак кӗвви. Салтак кӗвви. Вот ҫавӑн пек вара Александр Михайлович ҫар ҫынни пулса тухрӑм. Ҫамрӑклах. Ҫамрӑклах, ҫамрӑклах. Мӗн миҫере? 17, 18, 17 ҫулта. Вот салтака Александр Михайлович хам тунӑ ҫӑпатапах карӑм вӗт. Вот Кӳкеҫе перестройный пункта Кӳкеҫрен вара пуҫтарчӗҫ те и пире запасной полка. Халь те пӗрвенсе тухаттӑр та разведчик радист пулаттӑр теҫҫӗ. Вара сире яраппӑр вӑрҫа теҫҫӗ ӗнтӗ. Пӗрремӗш ҫапӑҫу хайскер нимӗҫсем пеме пуҫларӗҫ параҫҫӗ, понимаешь ли. Пирӗн тоже артиллери мӗн тӑвать. И ҫав хӑрушӑ сасӑ илтмен пирки, пенине илтмен пирки салтак формипе ӗнтӗ взводра командир взвочӗ мӗнле ӑслӑ ҫӗнӗрен пынисене хӑйӗн панче усратчӗ, хӑйӗн панче темскер ан пулччӑр ӑнланмаҫҫӗ тесе. Вара ҫав артиллери нимӗҫсенчен пеме пуҫланӑ та эп выртнӑскер тӑма хӑтланнӑ пулмалла тарма. Ҫав командир взвод текенни мана имсерен ярса тытӗ. Куда идешь, тет, ложись, тет, имсерен тытса ҫӗр ҫине пусса лартрӗ те хӑйӗн шинель аркипе витрӗ. Аха. Эп тӑрса тарасран ӗнтӗ мана ҫӑлас тесе. Аха. И тем чул выртнӑ, астумастӑп, понимаете, темиҫе вот пӗрремӗш вӑрҫӑ кунӗ ӗнтӗ вӑл. Аха. Тӑна кӗтӗм, куҫа уҫап ӗнтӗ. Аха. Ӑнлантӑм-ха мана командир пуҫра шинельпе витнӗ тесе тапӑланма тӑрап. Кайсунсем иппех, ипипех йӗпеннӗ кайсунсем. Вот. И кайран мана калать, вот если эп туман пулсан эс таҫта тӑрса катӑнччӗ, халь вилетӗнччӗ тет, ун пек чухне тет тӑрас пулмасть тет, ун пек чухне наоборот выртать, выртас пулать тет. Вот пӗрремӗш ҫапӑҫу, пӗрремӗш вилӗмрен мана ҫав командир взвода ӑслӑ пулни ҫулса хӑварчӗ. Геннадий Григорьевич, разведчик пулнӑ май, паллах, чӗлхе тытма та ҫӳренӗ. Нимӗҫсемпе капла тӗл пулкаланисем те пулнӑ пуль, ҫапла вӗт-ха? Ҫапла. Унта кӗрске малать-ха нимӗҫ пуҫтарӑнса, нимӗҫсем патне. Ҫапла. Вот ҫавӑн пек самантсенчен пӗри. Вот разведчик питӗ йывӑр, йывӑр служба вӑл. Смертниксем тетчӗҫ пире хамӑр юлташсем. Мӗншӗн тесессӗн, Александр Михайлович, вот паян пур заданине яраҫҫӗ. Вот кайӑр, нимӗҫсен тылне кӗрес пулать-ҫке-ха. Нимӗҫсем патне шала кӗрес пулать. Задани пачӗҫ. Каймалла радиостанци илсе 12 РП тетчӗҫ радиостанци координатсемпе пире пӗлтерс тӑраттӑр. Нимӗҫсен территорине кӗтӗмӗр, шырас тупрӑмӑр ҫав. Ҫав ӑҫта вырнаҫнӑ вӗсем панӑ заданине. Шырас тупрӑмӑр ӑҫта унта танксем нимӗҫсен тӑраҫҫӗ ӗнтӗ, унта артиллери те унта, это общевойсковой часть те пулнӑ, унта пехота та пулнӑ. Кӗскен передать тӑватпӑр. Аха, передавать тӑварӑпӑр пӗрре, илтӗнмест, тепре передавать турӑм. Ахальлерен уже чик тет, сигнал илнӗ. Аха, лешсем тоже тепӗр иккӗшӗ, икӗ мӑшӑрӗн те тоже радио разведчикпе пӗрле передавать кайран пуҫларӗҫ ӗнтӗ артиллерипе ҫав эпӗр панӑ координатсемпе пемешкӗн, шӑтлаттармашкӑн пуҫларӗҫ, понимаешь. Ҫав танковый колоннӑсене ӑҫта артиллери пулсан тунӑ ҫӗре ҫавсене персе пӗтӗмпех салтма мӗн турӗҫ. Теперь радиолокаторсем пур вӗсен. Радиолокаторсем. Вӗсем, значит, уже хӑйсен радиолокаторсемпе пӗлнӗ, что кунта неладно тесе уже шырама пуҫланӑ. И хайскер хамӑр ӗҫе парса пӗтертӗмӗр те пирӗн тармалла. Тарас пулать. Вӗсем сисрӗҫ пире хӑвалама. Хӑвалама. Теперь хула хӗррине ҫитрӗмӗр тарса ӗнтӗ. Ӑҫта урӑх? Уже унта уй, ним те ҫук. Куратпӑр, темскерле ишӗлсе аннӑ ҫурт пеккисем, а куратпӑр шӑтӑк. Шӑтӑк мӗн-ши, мӗн ку япала? А пире хвалаҫҫӗ. Нимӗҫсем, йытти те пур унта. Йыттисем питӗ хӑрушӑ кунти пек овчаркӑсем мар, немецкий овчаркӑсем. Хайскер ҫанта шӑтӑка кӗтӗмӗр ӗнтӗ ҫав пире хвалаканнисенчен ҫӑлӑнас тесе. Тепре шутлатпӑр, мӗнле тухмалла? Леш ман пирӗн тӑваттӑн уже прикалать, давай вӗҫнех каҫ пӑхатпӑр, мӗн унта? А вӑл, оказывается, кирпӗч хӗртмелли кӑмака пулнӑ, туннельный печь. Кирпӗч кунтан кӗртетчӗ те, а тепӗр вӗҫӗнчен хӗртнӗ кирпӗче чиксе кӑлараҫҫӗ вагонеткӑпа. Аха, пирӗн телей каллех эпир. Аха, кунтан кӗтӗмӗр, а нимӗҫсем эпир пире шӑтӑка хӑваласа кӗтсе янӑ тесе унта кӗтеҫҫӗ пире. Аха, темиҫе нумайӑн. Аха, пирӗн телей каллех тепӗр вӗҫнелле карӑмӑр, карӑмӑр та ҫав тепӗр вӗҫӗнчен тухса тартӑмӑр, каллех ҫулӑнтӑмӑр. Йытӑсемпе питӗ нумай хӑвалатчӗҫ пире. Аха, йытӑсене вот овчаркӑсем. Если овчарка пырать те хыҫалтан пырса ҫапать-тӗк, уже ҫапӑҫма хӗн унпа овчаркӑпа. Уже кунти овчарка пек мар-ҫке-ха вӗсем, нимӗҫсен урӑх овчарка. Кунта пӗр овчарка та курмарӑм эп. И нимӗҫ овчаркисене ҫакӑн пек кӗтсе илеттӗмӗрччӗ малтан. Аха. Вот яраҫҫӗ, ах вӗсем вон кунта 20-30 метр кӑҫалта йыттисем ҫине шанаҫҫӗ. Вот и ҫакӑн пек кӗтсе илетпӗр овчаркин. Овчарки пырать. Вот ҫакӑнтан аялтинчен тытатпӑр, ҫӳлтинчен хӑрас пулмасть. Ярса илес пулать. Ҫавӑн пек. Ярса илес пулать те, он ҫынна тӑх ҫакӑнтан ҫапхӑ хытӑрах. Сейчас туди пурӑнса кай, ҫапла вӗт-ха? Ҫапса курнӑ ун пек эп. Ага. Вот овчаркӑна как-нибудь ага, яш тытма. Тытан та раз ҫавӑн пек мӗн тӑван. Ҫакӑнти сикет. Овчарки не вӗреймест. Йынӑшма пуҫлать те тарать урӑх персе пӑрахсан та овчаркӑна ни за что уже хыҫҫӑн хӑвалама пымасть. Эп пӗлнӗ тӑрӑх, сирӗн вӑрҫӑрах туссем нумай пулнӑ. Вӗсенчен пӗри Фадеев хушаматлӑскер, вӑл Чулхулара. Ҫапла, ҫапла, ҫапла. Ҫак юлташ ӗнтӗ разведка ҫулталӑк ытла Пӗрмай Гришка сын тетчӗ Лешкущий Геннадий тенӗ пек. Но Гришка сын, если жив останемся, я обязательно с отцом вместе сделаем мы тебе гармошку теҫҫӗ. Вара вот, ага. вот ҫак гармошкӑна туса... Фадеев тет шӑпах Ак ҫак гармошкӑна туса пачӗҫ. Комиссиями ҫулта туса панӑ, Сергей? Аллӑмӗш. Аллӑмӗш? Аллӑмӗш. Аллӑмӗш ҫул. Эппин, 55 ҫул ҫак купӑса. Вот. Вот туса пачӗҫ вӗсем ҫак, ҫак купӑса. Русский строй. Анчах мар Александр Михайлович. Ку русский строй. Ага, русский строй. Русский строй. Майлурдан пӗр сас ларать, тепӗр майлӑ, тепӗр сас. Пӗр анчах мар. Мана тата тепӗр кобус тус пачӗҫ вӗсем. Тепӗр те? Тепӗр, а, как же. Вот. Акӑ тепӗр, тепӗр кобус. Ага. Ку? Кунта Фадеев тесе ҫырни, а кунта пур. Ага, ага, Фадеев, ага, Фадеев. А, кунта Фадеев. Вон Фадеев. Ку хромка ӗнтӗ вӑл. Вот. Ҫапла ӗнтӗ вӗсем. Ку ӗнтӗ иккӗмӗш икӗ купӑс ҫав вӑрҫӑри юлташӗпе ашшӗпе пӗрле. Вот ҫак икӗ купӑса пӗрле вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑ юлташӑн, разведчикӑн вот ҫак парне пулчӗ мана туса пани. Вырӑс, Горький вырӑс ачи. Теперь вот ӗнтӗ тоже разведчик пулса Разведчик манпа пӗрле ҫулталӑк ытла нумайӑш вилчӗҫ вӗт, нумайӑш вилчӗҫ Александр Михайлович. Вот каятпӑр заданине. Тепӗр чухне тӑваттӑн каппӑр та иккӗн килетпӗр. Тепӗр чухне вуннӑн каппӑр та иккӗн-виҫҫӗн килетпӗр анчах. Вот ку пӗрмай асначчӗ. Но, тет, Гришки сын тесе ят пачӗҫ мана тата унта. Гришки сын Григорьев фамилиҫке-ха. Леш орден панӑ чухне, орден панӑ чухне командир полка мана холбо ҫинчен илчӗ. Ну, тет, ты молодец, на у нас те Гришки сын, тет. Вӑл мана мӗн те хисеплесе ача вырӑнне хурсан те салтак ҫамрӑк салтак вырӑнне хурса Гришки сын тес ячӗ. Вот ҫавӑн хыҫҫӑн вара пуҫланскарӗ. Пурте Гришки сын, Гришки сын вӗрен ҫитрӗм те теперь фамилипе никам та чӗнми пулчӗ. Ҫак юлташ ӗнтӗ разведка ҫулталӑк ытла Пӗрмай Гришки сын тетчӗ Лешкрущев Геннадий тенӗ пек. Но Гришки сын, если жив останемся, я обязательно с отцом вместе сделаем мы тебе гармошку теҫҫӗ. Вара вот, вот ҫак гармошкӑна туса ҫак гармошкӑна туса пачӗҫ. Коммунизм ҫултан панӑ. Аллӑмӗш. Аллӑмӗш? Аллӑмӗш. Аллӑмӗш ҫул. Эппин, 55 ҫул ҫак купӑса. Вот. Вот туса пачӗҫ вӗсем ҫак, ҫак купӑса. Русский строй. Геннадий Григорьевич, разведчик пулнӑ май, паллах, чӗлхе тытма та ҫӳренӗ. Нимӗҫсемпе капла тӗл пулкаланисемпе пулнӑ пуль. Смертниксем тетчӗҫ пире хамӑр юлташсем. Мӗншӗн тесессӗн, Александр Михайлович, вот паян пур заданине яраҫҫӗ. Вот кайӑр, нимӗҫсен тылне кӗрес пулать-ҫке-ха. Пӗр тӗслӗх калас кӑтартап. Польшӑна освободить тумалла. Границӑна ҫитрӗмӗр. Польшӑпа-ҫке пирӗн Западная Украина чикки. Ҫитрӗмӗр, теперь чӗнеҫҫӗ пире. Январь, декабрь уйӑхӗнче ку. Сирӗн, тет, халь пирӗн хамӑр ҫӗршывра нимӗҫ формине тӑхӑнас пулать тет. Нимӗҫ формине тӑхӑнӑр. Илер автоматсем илер, автоматсем. И разведка с боем. Кирлӗ пулсан тет, вӑрҫмалла та сирӗн пулать тет. Может быть, нумайӑш килеймест тет, но нумайӑш юлма пултараҫҫӗ. Ҫав пленный еврейсене, персе пӑрахма истукан еврейсене ҫулмалла теҫҫӗ. Каҫрӑмӑр нимӗҫсен территорийӗнчи нимӗҫсем салтаксем тунӑ ҫӗре. Ҫӑва пур унта. Хулан, пысӑк мар хулан, ҫӑвийӗ. Ҫав ҫӑвине шырас тупрӑмӑр. Папа чӑнах та ҫӑвинчен инҫе те, инҫе те мар, юнашарах, темиҫе метр анчах траншея чавнӑ. Пысӑк лакӑм чавса кайнӑ. Ҫав лакӑма кӗрсе вырнаҫрӑмӑр. Вот вот пӗтмелле хӑрушӑ япала. Ҫанта вилӗм хамӑра ҫӳлтен персе пӑрахса пурне те чуп тума пултаратчӗҫ. Но уна шутламан пулмалла нимӗҫсем. Теперь ҫынсене хӑваласа илсе пынӑ пычӗҫ ҫанта. Пычӗҫ те ҫав пурӑнакан ҫынсене те хӑратмашкӑн тухма калан тухмасан киле кӗрсе переппӗр тесе. Теперь кусем килеҫҫӗ ҫав менӗнчен ҫывӑхри ял хули пысӑк мар хулинчен ҫыннисем тоже ҫанта тухаҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем умӗнче доклад туса-ҫке-ха ӗнтӗ хӑратса каласа персе пӑрахмалла. Хайскер кунтан та халӑхӗ нимӗҫсем те илсе пычӗҫ ҫӑва ҫине ӗнтӗ вот нумай мар темиҫе метр ӗнтӗ ҫӑва ҫинчен совсем ик метр уже тӑраҫҫӗ ҫав персе пӑрахма пынӑ ҫыннисем. Леш пирӗн ӗнтӗ аслӑраххи пӑрта мене калать ӗнтӗ, давай тет, кунта эсӗр иккӗн юлӑр тет, а тӑваттӑн эпӗр тет перебежка тӑватпӑр ҫав пеме испыны персе пӑрахма испыны ҫынсем хушшине кӗреппӗр. Ҫак персе пӑрахма испыны еврейсем хушшине кӗреппӗр теҫҫӗ. Иккӗн, значит, ку енчен урал тӑраканнисем, тепӗр иккӗн ку енчен, а малта нимӗҫ доклад тӑвать. Темскер кунта калать ӗнтӗ вӑл мирный жителе хӑратмашкӑн теперь. А эпир, значит, юлтӑмӑр иккӗн ҫӑва, ҫав лакӑмра. Хайхискер, ага, и кусем пуҫлаҫҫӗ мӗн тумашкӑн калама пуҫласассӑн пеме пуҫлаҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫав икӗш автоматсенчен шӑтӑртаттараҫҫӗ охранӑскер вӗсене ӗнтӗ конвоиры туса пыракан охрана ку енчен те понимаешь ли эпир иксӗмӗр лакӑмран тухатпӑр та халӑх хушшипе мала малти рете ӗнтӗ хайскер ҫӑва анчах пирӗн ҫӑва енче унта ним ҫук-ҫке-ха никам та ҫук значит виҫ енчен икшер икшер разведчик икшер автоматпа и яра паратпӑр анчах Ҫав охранӑсен ку енчен снимать турӑмӑр, ку енчен лерен малтан выступать тӑваканнисене вӗлернӗ чухне, пенӗ чухне унта-ҫке вӗсем панчех мирный жительсем те тӑчӗҫ-ҫке-ха. Мирный жительсем те айӑпсӑр вилчӗҫ. Ҫав хушӑра еврейсем ни спасибо каламарӗҫ, понимаете ли, питӗ хӑранипе пулмалла. Пур таҫта, пур еннелле тарса пӗтрӗҫ. Ҫав ҫӑлса хӑвартӑмӑр ним айӑпсӑр персе пынӑ ҫынсене. И кӗтмен ҫӗтрен язык текенни тоже пулчӗ. Ун пек языксем питӗ нумай искилнӗ эпир, Александр Михайлович. Питӗ нумай класс кӑтартмалли питӗ нумай. Тӗрӗсех, вот Геннадий Григорьевич халь каласа патӑр та, вот тӗлӗкри пек темле. Хӑвӑра та ҫавӑн пекех. Ҫавӑн пекех Александр. Ҫавӑн пекех Александр Михайлович. Унтанпа иртсе кайнӑ. 60 ҫул. Чӑннипех те эсир ҫав тери пысӑк хисепе чыса тивӗҫ темле пулассӑн та вот эсир ӗнтӗ ҫак халӑха тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесе вот пире Ҫапла. Пире мала ҫул уҫса панӑ темелле. Ҫапла ӗнтӗ, ҫапла, Александр Михайлович. Енчен те нимӗҫсем пире ҫӗнтернӗ пулсан мӗн пулатчӗ, кам пӗлет? Эпир пулаттӑмӑрччӗ, пулмастӑмӑрччӗ. Вот ҫавӑнпа та питӗ сире питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Эсир эсир пурри вӑл пысӑк телей. Шел пулин те вӑхӑт иртет. Эсир те сакӑр вуннӑран каҫнӑ 80 урлӑ. Каҫнӑ, каҫнӑ, Александр Михайлович. Вот видите ли, нимӗҫсем эпир ведь ҫынсен ҫӗрӗ ҫине, ҫын, ҫын патшалӑхӗ ҫине туртса илме вӑрҫман-ҫке-ха Александр Михайлович. Хӑйсем тапӑннӑ. Эпир хамӑр ҫӗршыва, хамӑр ҫӗршыва хӑта, хӑта хӳтӗленӗ-ҫке-ха. Хамӑр ҫӗршыва анчах мар, ытти ҫӗршывсене те хӳтӗленӗ вӗт эпир, Александр Михайлович. Ытти ҫӗршывсене те вӗт, нимӗҫ вӗт ытти ҫӗршывсене вӗт вӑрҫӑсӑр вӗт туртса илсе халӑхран мӑшкӑланӑ-ҫке-ха, питӗ, питӗ вӗт. Вот разведчик терӗм-ҫке-ха, разведчикран ытла никам та пӗлмест, мӗнле халӑх нушаланнӑ ҫав тыткӑнра пурӑнакан халӑх. Вара Польшӑна освободить турӑмӑр, Чехи, Словаки, Австри, Венгри пӗтӗм ҫав хулисене освободить турӑмӑр та вара 1945 ҫулта апрель уйӑхӗнче уже Берлина окружать турӑмӑр Берлина. Берлина основной, основной мар, пӗрремӗш Украина фрончӗпе пӗрремӗш Белорусси фрончӗ илчӗҫ. Ҫав Берлин хулине, Берлин нимӗҫсен тӗп хули ӗнтӗ пулать Мускав пекки. И вот икӗ фронт Конев, Жуков Урӑх фронтсем унта участвовать туман. Вара апрель уйӑхӗн 15-мӗш, 16-мӗшсенче уже эпир Берлин, нимӗҫсен Берлин хулине пӗтӗмпех окружать туса илтӗмӗр. Теперь Берлина илеппӗр теҫҫӗ. Ӗнтӗ командирсем калаҫҫӗ, эсӗр ан пӑлханӑр, Берлина илеппӗр, пирӗн юлашки ҫапӑҫу Берлина илнӗ хыҫҫӑн вӑрҫӑ чарнать. Обязательно Берлина илеппӗр. Ҫиҫӗм ҫиҫни те пулать теҫҫӗ ӗнтӗ, ҫиҫӗм те ҫиҫме пултарать теҫҫӗ. Мӗнле ҫиҫӗм? Никам секрет пулнӑ пӗтӗмпех каламаҫҫӗ вӗсем. Ӗнтӗ пожарный машин пек сигналсем те пулма пултарать теҫҫӗ. Самолетсем пит нумай пулаҫҫӗ, эсӗр ан хӑрӑр, ан хӑрӑр, только команда итлӗр, команда хыҫҫӑн каяттӑр теҫҫӗ ӗнтӗ. Мӗн малашне пулать, никам та пӗлмест. Вара апрелӗн 16-мӗшӗнче, 16-мӗшӗнче каларӗҫ, ага, вот ирхине виҫ-тӑват сехетре пуҫланать наступление. Хатӗрленӗр, ан хӑрӑр. Ан хӑрӑр, каялла пӑротӑм та чакмалла мар. Вот итлӗр тепер. Пӗр вӑхӑтрах, пӗр вӑхӑтрах, пӗр вӑхӑтрах артиллери пеме пуҫларӗ. Артиллери пеме пуҫларӗ. Ҫав вӑхӑтрах вот, может быть, минуты, ну, халь йывӑр-ҫке-ха уже темиҫе ҫул иртнӗ, а ҫамрӑк пулнӑ чухне ҫав вӑхӑтрах самолетсем хӑпартрӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах прожекторсем Вот пӗр прожектор пулсан мӗнле ҫутатать. Ҫавӑн чухне прожекторсем 150, 100 ытла тетчӗҫ, эп точно пӗлместӗп. Прожекторсем ҫутӑлса карӗҫ. Прожекторсем. Ун хыҫҫӑн танксем, танксем ҫиренӑпа. Леш вон пожарный машин, пӗр машин кӑшкӑртсан пӗтӗм холлиҫке-ха. Лешсем ҫав сиренӑсене включать тунӑ тет. Унта пӗр танк мар вӗт, унта темиҫе ҫӗр танк. Карӗҫ те танк хыҫҫӑн вара эпир ура кӑшкӑрма та кирлӗ мар, ним те кирлӗ мар, унта пӗр сывӑ юлмасть, пултарайман, чӗрчун та сывӑ юлма пултараймасть. Пӗтӗм укрепленисене пӗтӗмпех сирпӗтсе пӗтернӗ. Берлин патне ҫитме пуҫласассӑн, ҫитме пуҫларӑмӑр ӗнтӗ. Вӗсем ӑнланса ҫитрӗҫ каллех укреплени каллех хирӗҫ тӑма пуҫларӗҫ. Пӗтӗм вӑййи унта-ҫке вӗсен. Каллех хирӗҫ тӑмашкӑн, каллех уже, уже май ҫук, каймашкӑн май ҫук, питӗ нумай жертва чанса тӑтӑмӑр та, унта каллех оборонӑра пӗр-ик талӑк тӑтӑмӑр. Иккӗмӗш хут ҫапӑҫуна кӗнӗ хыҫҫӑн вара Берлин патне карӑмӑр. Берлина ҫитсессӗн пирӗн полка Рейхстаг теҫҫӗ, то есть Кремль вӗсен немецсен ӗнтӗ. Рейхстагне хупӑрламалла теҫҫӗ пирӗн полка. Рейхстага хупӑрларӑмӑр пирӗн и Первый Белорусский фронт тепӗр енчен, икӗ енчен, эпӗ тепӗр икӗ тӑват енчен, икӗ енчен пыратпӑр. Белорусский фронт тепӗр икӗ енчен пырать ӗнтӗ. Ага, Рейхстага хупӑрларӑмӑр. Эпир, значит, ҫак Бранденбург вороты панче унта хапха, Кремльтен тухмалли кӗмелли пысӑк хапхасем тунӑ. Ҫанта Бранденбургский воротӑран хурал тӑмашкӑн пире хӑварнӑ. Кӑлармалла мар, кӑларсан тытмалла, вӗлермелле ӗнтӗ. Но а нимӗҫсен шалта ытти патшисем Гитлер пулмасан та правительство унта-ҫке-ха. А унта охранять тӑвакан салтаксем ведь унта. Унта ведь охранниксем унта пӗр пин ҫын мар, темиҫе пин ҫын вӗсене сопротивляться тӑваҫҫӗ. Вот вара унта флаг ҫакан, ҫакакансем, Рейхстаг тӑрне флаг ҫакнӑ-ҫке-ха, унта орхисем, эпӗ шалта пулман. Унта орхисем шала кӗрсе уже унта йӗрке тунӑ, шала кӗрсе вӗсене парӑнтарнӑ, истохнӑ унтан. А эпир хуралтӑн. Вара Первый май Бранденбургск хапхи теҫҫӗ, Бранденбургский воротара. Вот ҫав воротара Первый май 1945 ҫул встречать турӑм эпӗ. Пӗрремӗш май ҫанта хапхаран, хурал тӑратпӑр хапхаран кӑларма. Унта-ҫке квартир ҫук, казармӑсем ҫук-ҫке-ха. Только Берлина илтӗмӗр анчах унта пӗтӗмпех урамра, тулта апатне те унта ис пыраҫҫӗ, кухни те пур, пӗтӗмпех. Теперь Пелина илсессӗн, теперь уже пирӗн правительство калаҫҫӗ, что капитуляци где ҫиччӗмӗш майӗнче капитулировать тумашкӑн каланӑ вӗсене. А вӗсем парӑнман. Вара Берлин ҫине тата бомбить тума пуҫларӗҫ пирӗн. Тата юлашки вӑйӑпа ӗнтӗ самолетсем Берлина шатлаттараҫҫӗ анчах опаса тухамӑнсен ан лекчӗр тесе анчах хӑраса мӗн тӑватпӑр, параҫҫӗ полностью. И вара уже юлашкинчен ҫине тӑрса наступать тунӑ хыҫҫӑн юлашкинчен вара саккӑрмӗш майра калаҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ, что вот теперь вӗсем парӑнмашкӑн Потсдамра пуҫтарӑнаҫҫӗ те подписать тӑваҫ тесе саккӑрмӗш майра вӗсем совещаться тума Потсдам теҫҫӗ унта. Инҫе мар унта пулнӑ-ха эпир. Инҫе мар Берлинран. Ҫанта вара пуҫтарнӑ та вара саккӑрмӗшӗнче пуҫтарӑннӑ вӗсем ҫак Потсдамский соглашенине алӑ пусмашкӑн. Вара тӑххӑрмӗшӗнче пусса ирхине тӑххӑрмӗш майра, 9 май, тӑххӑрмӗш майра ирхине уже вара пӗлтереҫҫӗ, что вот ага, нимӗҫ парӑннӑ нимӗҫ, капитуляци, вӑрҫӑ пӗтнӗ тесе. И каллех вӑрҫӑ пӗтнӗ тесе уже каллех пеме пуҫларӗҫ, уже хамӑннисем. Пӗлнӗ пӗлмен, мӗн тума перет, что ҫӳле перет, хӑш-пӗри аманнисем те пулкаларӗҫ, хӑш-пӗрисем. Вот каллех ӗнтӗ салют тӑвать тӑваҫҫӗ вӑрҫӑ пӗтнӗ ячӗпе. Вот вара ҫав Берлин хулине ман та илме шӑпа тиврӗ. Пӗр хутла паянхи тӗлпулупа ӗнтӗ пӗтӗм вӑрҫӑ ветеранӗсене, пӗтӗм фронтовиксене, пӗтӗм разведчиксене пулнисене те, пӗтӗм ватти-вӗттипех вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пӗтӗм халӑхпа пӗрлӗхле пулса ҫӗнтертӗмӗр-ҫке-ха. Пурне те ҫак пысӑк уяв, 60 ҫул ҫӗнтерӳ ячӗпе пурне те ырлӑх-сывлӑх, лайӑх пурнӑҫ, телей сунса каласшӑн Александр Михайлович. Давай юлашкинчен вара каласа пӑхатпӑр, купӑсне те манас пулмасть. Ҫапла-и? Ҫӗнтернӗ ятпа, 60 ҫул ҫитнӗ ятпа савӑнса калар.